Las 24 horas del día, los 7 días a la semana, los 365 días del año. Eso es lo que hace un chatbot por ti. Encontrarse activo durante todo este tiempo para responder las consultas de tus clientes, capturar información valiosa y además cerrar ventas. Tu empresa o tu negocio necesita un chatbot con inteligencia artificial que permita realizar todo esto y mucho más. Si aún no sabes cómo tener un chatbot en tu empresa, fácil, solamente contacta con nosotros y agenda tu asesoría gratis.